Кӑҫал Канашри нумай хутлӑ 24 ҫурт тӑррине улӑштармалла. Хальлӗхе саккӑрӑшне ҫӗнетнӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Пушкин урамӗнчи кивӗ ҫуртра пурӑнакансем ҫак саманта тахҫантанпах кӗтнӗ. Юсав ӗҫӗсем кунта иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче пуҫланнӑ. Строительсем пӳрт тӑрринчи шифера сӳтсе ун вырӑнне ҫӗнни сараҫҫӗ. Йывӑҫ хӑмасене малтан ятарлӑ хутӑшпа йӗпетеҫҫӗ. Енчен те пушар тухсан вӑл ҫулӑма алхасма памӗ. Подрядчик ӗҫсене ҫак уйӑхра вӗҫлеме палӑртать. Ӗҫре ӗнтӗ тӗрлӗрен йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма килет ҫакӑн пек ӗҫсем тунӑ вӑхӑтра. Ытларах ӗнтӗ ҫынсем хӑйсен квартирисене вӑхӑтра кӗртмеҫҫӗ. Ҫав питӗ пысӑк чӑрмавсем пире туса парать. Ну, кун пек крыша тунӑ чухне ӗнтӗ ун пек япаласем ҫук. Халӑх ӑнланать, вӗсем ку ремонта ӗнтӗ чылайранпа кӗтсе пурӑннӑ пулнӑ. И ҫавӑнпа вӗсем кунта эпир килсе ӗҫленӗшӗн пурте хавас, пурте хӗпӗртеҫҫӗ. И пирӗн ҫынсем те ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫанталӑк питӗ, питӗ нумай чӑрмав пире кӳчӗ. Но ҫумӑр вӑхӑтӗнче сыхланмалӑх пирӗн специально хальхи вӑхӑтра туса кӑлараҫҫӗ пленкӑсем, пароизоляци тепӗр ӑна. И ҫавсемпе ӗнтӗ хуплакаласа ҫумӑрсенчен эпир сыхланкалатпӑр. Кӑҫалтан мӗнпур проект патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Ҫавӑнпа та подрядчиксене питӗ тӗплӗн суйлаҫҫӗ. Тӗп вырӑнта пахалӑх. Пирӗн ведомство ырланӑ организацисем ҫеҫ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ, пӗлтерет республикӑри строительство министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Максим Иванов. Подрядчиксемпе Канашра пурӑнакансем кӑмӑллӑ, ӗҫе тӗплӗ вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул план тӑрӑх 273 ҫуртра пирӗн республика пилен тӗп юсав ӗҫӗсем нумай хутлӑ ҫуртсенче иртмелле. Канаш хулинче илсессӗн 24 ҫуртра ремонтсем тумалла. Ытларах вӗсем пӳрт тӑррисене витеҫҫӗ. 11 ҫуртра ӗҫсем уже хальхи вӑхӑтра пуҫланнӑ. Чи малтан тӗп юсавшӑн укҫа вӑхӑтра тӳлекенсен ҫурчӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Сӑмахран, Канашри Пушкин урамӗнчи 54-мӗш пӳртре пурӑнакансен 90 ытла проценчӗ хӑйсен тивӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫлать. Хулари ытти ҫуртсенчи ҫынсем те тӗп юсав фондне укҫа вӑхӑтра куҫарса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Анастасия Евгеньева, Владимир Синдеев.